Salam, saya Jima dari saya Papsok menetap panak pahrin dalam Tuhan Yesus Kristus. Jadi dawan nih hati ji de bulan saya duman 2020 ji. Jadi nunina dengan sidang tam Jima nih. Oke, kita menang pangtam Jima nih hati ji dawalan saya alang maya hitam sesi langunaan ni hati dikan lagangannya atau cigo lagang alang geri dahun Tuhan. Sesi pertama pesta balan pemuzik kaum bapa dahin penyanyi latar kumpulan Gloria. Sesi lang kedua na alang mayak hati dikan Wilbert geri dahun Tuhan pesta musangau pemuzik dahin penyanyi latar pelayanan pemuda-pemudi. Oke, lahu dawan ni hitam sang na palong Tuhan alang-an pasta tam gerina. Dahin hitam menang pangtam pangumum tam te saya ada bulan saya hati minggu maring alang maya hitam sesi pertama Puan Jennifer Onyang alang geri dahun Tuhan pesta musangau, pemuzik kaum bapa, penyanyi latar, kumpulan Haleluya. Dahin sesi lang kedua minggu maring, anak tam Spencer Wio, halang mayak, alang geri dahun Tuhan, pesta balan, pemuzik dahin penyanyi latar, sesi kedua hati pelayanan pemuda-pemudi. Oke, lahu aktiviti tam minggu maring hati malam daw telok pukul saya hati 4 dawalan saya pukul saya malam hitam napang sembayang atau doa syafaat melalui Google Meet. Oke, halang sang mayak dahin geri dahon Tuhan menitam te pang sembayang tam malam daw telok minggu maring hana taman-tam datu lihan ihalang geri tam. Oke, hitam te perkara doa tam atau tu kalang antam geri alam sembayang tam hitam paan hituk te daha panak tam taman hinan tam alang lemah batong awiaran alang te tini hati harin tam jawi mang Caroline Wan tama Robert urayanyi atau hinan Helga Seri Laing ngawyo atau taman mujan Lia Jok dan nurai kelahu harintam Dennis Imang. Jadi hituk tampaan geri dalam alam sembayang tam dahin minate para nalang amte tini halang kitan tam halang lemah batong jadi hituk tam geri dah alam sembayang tam lahu alang paan antam geri alam sembayang tam mehana marung COVID pelupitan alang te tutam jisun tanah kerani jadi tampaan kahi Tuhan nyingau atau nyakang tampaan man virus atau perahan ni alang ketelok sebayang mandah harin tam alang alam kuarantin atau alang udah sah positif bayna Tuhan mau kageh dehen mau denak mandah tampaan sebayang mandah dahin lahu lengkepat itampaan hituk sebayang mandaha alang nyadui ha umapra atau hospital dore pada alang terlibat secara langsung atau tidak langsung te alam aktiviti pencegahan dahin keselamatan te alam daleh tam dahin alang kelima alang bayak lot ini hati men keadaan politik te alam daleh tam alang menentu kerana jadi hitok tam te kahom na andengah alang tam kalanghi atau tam inang dalam TV di hitam sebagai anak Tuhan hitam geritok alang nunih dalam sembayang tam paan. Oke, nunan perkara doa tam jadi hitam te persembahan tam mingguan nih jadi
ani daw ni hana daw lang pertama alam bulan ani hitam itu geri tulan puluh tam pala Tuhan dahin lahu hitam maok mentabung umum Oke, nunan persembahan tam miguan nih jadi awi layau kalau alang haman transfer atau bank in persembahan kalau dan ke kalau maok na melalui bank public bank te kalau bun account tam tinan jadi dawan nih hadang te ka dahalang mano tangguk atau dang kita matay na alam tahong te ba ketaman te tidilaho tok tam barong tok persembahan tam dawan nih ya nunana dengan sidang tam di mana jadi aku barasa kenap man perhatian tam terima kasih Tuhan memberkati tamlin. Salam, saya Ujihma, saya berpesok man sidang Tuhan. Alang naik hormat Tuhan jima ni, majuaran Tuhan nabi todang pejilaan. Mereka menita malang ha amin. Majuaran kita bersyukur Tuhan nabi Tuhan omasi tam. Kita melalui keadaan alang selap kentaan tu abi tok anike pahitok hitam. Bahwa Tuhan nanti alang kelalo dak kaya hitam kelalo dak ok hitam cuma berharap Tuhan tua. Apa yang tam pajoh pang tam jimani tam song sebayang. Siha in ni berkenap aku kay taman tampas tabalan ari tam makapang tam malam musuh Tuhan jimani. Akay hanay. Sayutam pia ngeliwa kenap tam haunan Tuhan telok negeri perkara doa alang huuan ikan matin bara manitam manan ya. Saya telok sebayang. Tuhan Yesus taman kami alang kelale sayu, taman kami alang nyalam kami, taman kami alang peletu melek kami, alam lim keadaan urip alang an kami hadapi. Tuhan alang paan peji dahin kami, dahin mauk uaman kami. Terima kasih kami barasau kena menikah Tuhan. Ikalahu mego kalau menudu kalau malam ani deh. Kami nai maun ala uah alang maring. Tuhan kami bejuaran kak. Dahin terima kasih lahu. Kami mau menikah. Awin dawani jidau alang an Tuhan sedia men kami. Ngawan kami dang ne peji popong tini. Kami mau sayu kenam menikah Tuhan. Awin kami dang mato ne peji popong pekeluan tialam umak ka alam marana ni. Dalo anak kalau sau kalau harin kalau taman hinan kalau alang haum amin dalo alang amdang nai tialam pangani. Kami lahu Tuhan pesaya tingan belua maang alang tetehang kami jimani. Tuhan Yesus terima kasih menurip ani menga uah alang emokban kami. Kami Allah habani Tuhan ngaban kami sebayang mendalo alang perah hati harin kalau jauh imang. Nunan paharin kalau Dennis Imang, anak kalau Seril Laing, dahin harin kalau hinan Helga, taman kalau lahu taman Mujan, nunan pa taman kalau taman Robert, dahin anak kalau Caroline Wan, dahin dalo alang habe alang amte aran tini, alang lemak batung, alang te alam pengani, alang te alam amin dah, alang te hauma pra, kami sebayang alam aran Yesus. Uah alam maring naiman belua maang Tuhan anok mendalo harin kalau ani dalo anak kalau ani Tuhan kami paan pesaya tingan ka usiha peletu tepasan manuna
dalam di keraya ni dahin atang-atang bahaya. Tuhan kami akai awiha kenap ka Tuhan emogna age mendalo harin kalau mendalo anak kalau ni. Tuhan terima kasih kami sebayang akai asi teka empahalau pada nak dalo abin kami jam kahum dalo harin kalau ni alang udara perah alang udara nyengayan kate abinanan kami akai wah alang luar biasa alang naiman Roh Kudus masih dalo Tuhan. Haleluya. Tuhan kami Allah awani lahu ngawan kami sebayang situasi politik alam dale kami kerai ni amnuno menentu Tuhan kami dua nikah jima ni jangun laan kami akai campur tangan Tuhan di alam suasana politik negara kami akai Tuhan asi teka abin teguh politik unstable di alam negara ni kami sang murip tusa kelunan sang tusa di alam murip lahu abinanan kami akai asi teka Tuhan abin ika alang mewujudkan negara Malaysia ni menarik nak abinanan kami akai penyertaan Tuhan penglibatan Tuhan campur tangan Tuhan dalam keadaan dan suasana politik negara kami dawani. Tuhan terima kasih mejuaran ka kami Allah wani sawayang Tuhan maka acara pang kami jimani menaring natang kauna arin kalau cigulaga ngalang mayak kalau dahin dalo alang backup singa dalo alang main music dahin lim ubong-ubong alang pakai tini dalo alang tim multimedia aku sebayang Tuhan aku mentadiskan dalo panyin kani dalam aran ala amai anak dahin Roh Kudus jadaloan pakai dahin luar biasa oleh Tuhan. Haleluya. Mejuaran kak kami sebayang akai siti ka Tuhan yang berkati line internet wifi jimani ja acara halangan kami nani Tuhan dalo taman hinan kalau anak kalau harin kalau alang tehala mamindaha dang pejidahin kami. Haleluya. Mejuaran ka Tuhan sebayangan ni an panjen kakai dalam aran Yesus Tuhan laki pekurip kami. Haleluya. Amin. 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 Ya, saya nama pastor. Ya, mejuaran Tuhan. Kita sedang puji jimani. Kita menai pia-pia ngetalau Tuhan, mahak Tuhan tiap mana ni. Ya, kita mitilim. Tapi pia mejuaran Tuhan. Tapi pia ngamaran Tuhan. Kita menai pejilaan. Dan pia-pia meju mahak Tuhan alang kaloningan. Nabi Musutam, darat tangan Nabi Pusuf pia-pia. Hitam naik pejilaan, naik mahal Tuhan. Hitam naik pejilaan, alam halam, alang sayu sang naik laung jangan sayu hitam naik pejilaan. Naik mahal Tuhan, hina aku, mahak iha hiran-hiranku, mahak iha arana piala yang banget, hak na aran Yesus akyuna Ra Yesus arana dan baju beluap. Hitam naik pejilaan, naik mahal Tuhan. Hitam naik pejilaan, alam halam, alang sayu sang naik laung jaga sayu hitam naik pejilaan, naik mahal Tuhan. Hina aku, mahal iha hiran-hiranku, mahal iha halam na piala yang banget, hak na
Ran Yesus arana dang maju beluang. Arana dang maju beluang. Arana dang maju beluang. Haleluya. Menjuaran Tuhan. Kita pujuk nyanyi tam jima ni, kita menyanyi mak Tuhan. Abi ni hak kalau maang, kalau ningan, kalau maran. Haleluya. Akui nyanyi. Jadi maksud taman Tuhan. Akui nyanyi melu aran Tuhan. Akui melu alam Tuhan. Urip kui dana alam tinggal Tuhan. Akui genap bara. Bara layak asih Tuhan. Dosa dahin kate Tuhan masih hitam. Iha paan nyalam de hitam kaluna. Pia hitam koma. Tuhan ika alang ingat. Tuhan ika alang marat. Tuhan ika alang maang. Tuhan ika alang pagurip. Layang lan asika delilim kelunan. Akui nyanyi melu aran Tuhan. Akui melu alam Tuhan. Urip kui dana alam ligam Tuhan. Akui ngenap bara layak asih Tuhan. Dosa dahit kate Tuhan masih hitam. Iha paan nyalam hitam kelunan. Tuhan ika alam ingat. Tuhan ika alam marah. Tuhan ika alam maaf. Tuhan ika alam bakurip. Layang dan asika delilim kelunan. Tuhan ika alang ningan. Tuhan ika alang marat. Tuhan ika alang maaf. Tuhan ika alang pagurip. Layang lan asika delilim kelunan. Layang lan asika delilim kelunan. Haleluya. Menjuaran Tuhan, halam Tuhan kalau layang urip tamlim. Kita melibat kenap tahunan Tuhan jimani. Abin tam jam. Ay dahok man adi. Tusah lang nada usutan aja kani. Pahitung hitam kalau daok. Kalau daok hunan Tuhan. Kita berserah tua te Tuhan, nabi tam jam Tuhan ang kalau ningan. Kita mengaku hunan Tuhan. Dan kung maakui lemah Tuhan da palang tua. Temnana dahin iba kenap teman Tuhan jimani. Aku lemah Tuhan doa. Makau aku mansalah. Melulalankan aku.
akui te Pergi panau dahi Akui ngadap iyo ikap Kelang hina sebayangku Murid jalang dahi Murid jalang tebegap Teguh agui kahum tusam Hi alang te ekui Sakui jika dah tua ka Tuhan aku ganap iyo ikat kehina sebayangku ya murid jalang Murid jalan tebega Jalan patai te agun Nusi habaman agun Alana akui uli Nai uli alam keligam kap Akui nganap iyo ikan Kenghina sebayangku Ya murid jalang dahi Murid jalang tebega Haleluya Tuhan, menjualan kak Tuhan jimani Kami jam Tuhan Jelang ikak tuakah kami dang murid jaka alang dia kani Kami percaya Tuhan Tuhan yang berkuasa ujung kami Tuhan yang berkuasa ujung dalai kami Tuhan yang berkuasa ujung situasi ini Kami jam Tuhan ikak kalau dah kaya Kalau ninga namanya Tapi Tuhan kami kalau mahak yaran ka jiman Lompong kami jiman ni Tino tu apa jemaat kami te Kami ngenam ngetalau Tuhan Memuliakan Tuhan lah murid ini Haleluya Tuhan menjuaran ka Kami ngenap terus ngetalau ikak Tuhan Haleluya Bapa Kita puji-pujian tak Puji besi mereka surga Kita menjuaran Tuhan jimani Jidahin malaikat khas surga Meludahi maha Tuhan Lalu kuiman ingat Ikaran arana Yesus akui maju ikat Kita menuju sultan Tuhan Kusukun Aljuna menikah Masuk alam keligam-gam Aku yang asina Ihanya lang aku Yesus aku maha ika Hosana Hosana
Haleluya Tuhan, mejuaran Kak. Mejuaran Kak Tuhan. Ika kalau dah kaya amai kami. Ika layak menerima lim pujian kami amai. Haleluya Tuhan, mejuaran Kak. Orang Tuhan kalau dah kaya, Ika kalau mulia amai. Kami mejuaran Kak jimani Tuhan. Haleluya Bapa. Mejuaran Kak Tuhan. Haleluya Tuhan. Usukui. Usukui. Aku nama Ika. Masuk alam kaligangka. Aku jam asina. Ihanya lam aku. Yesus aku maham Ika. Hosana. Hosana, Hosana, aku maju Ika. Haleluya, Haleluya, aku maha Ika. Hosana, Hosana. Hosana, aku maju Ika. Haleluya, Haleluya, aku maha Ika. Mejuaran Kak Tuhan. Ika kalau mulia, Ika kalau maang, Ika kalau ningan Tuhan. Amin Tuhan. Tekap neka menerima lim hak, lim pujian. Kami alang tetini, lim kuna sutanani tekap menyembahi kami. Kami nikah Tuhan kalau ningan kalau berkuasa. Tuhan ujung lim Tuhan, laja ujung lim laja. Jika Tuhan kami jangan lamaran Tuhan Yesus. Haleluya Bapa. Jika terus mayak pa kami jimani. Kami akai limani. Alamaran Tuhan Yesus juru selamat kami. Amin. Akai sidang Tuhan melok. Masa ni aku kumampas tabalan pejoh pang tamlaan jimani. Terima kasih mandalo harin telo alang mayak hitam dalam ujian penyembahan. Telo alang atang jimani dahin kalau alang te amin tekap telo mau sayo kenap man Tuhan abin Tuhan kelenghi sebayang tam itam dang mato ne papang jimani. Jadi sayo kenap man telo alang dang natang aku kuma sayo jima man kelolim Tuhan alang peji dahin tam dalo lang habe mena mungkin nusipayan lesah kenap naik kurik ananji ataupun mungkin itao malay malay amne papang Domingo bi alam situasi nun pa itam ngina itam panaparin lim paan hitok te Tuhan dalam moripani. Awi kurin cinggulagang mana di keadaan perah COVID pulupitan alang mate jiusun tanah ani alang na itam awi amhaman pelemana awin kahum ket alang am sayu terjadi kenan perah ni termasuk itam am lesah ne pepeng ti alam pang nuni. Di mejuaran Tuhan lah alam kuri dara alang hanidi telok panang paharin aku pesaya lang kita amne pepengalam gereja ni itampaan geri anak geri sautam geri keluarga tam sebayang jadi nusite ji masalah alang teusun tanah ni alang dang madat itam ilau Tuhan. Jadi para saudara Tuhan jemani awin anina pembukaan alang pertama
gereja tam alang lana mato meminggu alang ready uniform mau kebenaran untuk membuka gereja bi sangat terhad minggu alang ready sipan telodong buka abin perlu pitam ngemang ngawanani dahin namai ngawanani laho jadi dawani telok mato ne pepeng itam mau sayu kena mantuhan sayu telon lebih pusu haleluya. Aku sebagai gembala, kadahok pa. Liwang lan ko ke. Inang gaya tam, ju tam alang already. Tanah, udah minggu tu ko na kering tini ha. Semua si luno ko perong. Awi te di dalo lang muku lang kaya nanti ni. Yo tada to jam tam. Ya ko komat Tuhan, walaupun kami amdang na peji popang noni, bayan na kanap kami paan nganap iloy kapan. Ya, Afin, adang aku percaya lah. Ketalang jiak iblis alang geri kate ani manusun tanah. Usia ani neman Tuhan bi aku percaya diizinkan dibenarkan oleh Tuhan. Ya, jadi patah tini na itam nyenang nunok ke level kinatalo. Pe kalam situasi ani itam te belai kenap tam te amilo Tuhan laan. Ataupun alang na itam sa toa sa tangayat alang kinatam. Jadi itam sendiri na alang nyenang kinatam sendiri alam kuri darani. Katalau ko ito Tuhan ja situasi awi jutan manona neuli ngelualaan anan livang kanam tam binusi te jilaong mantelo alang jam nun rencana Tuhan. Yang pasti rencana Tuhan menusun tanah ani memang rencana alang sayu untuk kebaikan tam. Mejuaran Tuhan. Ke awi nanina dawalang unak lo aku idang petelunga dahin kelo lampa sebagian kecil alang natangan ya. Aku yang kenapa alam masa ni abin taguku pera dari di te eksiden di nusik ku teh hadau teh alam kalau lampa ku ubara melalui teguh ku na siaran suara gembala dahin manu pengbi ayu si di ku puas ke awi nusik teh kalau haunan ku pa kerai ni kalau teh haunan ku tini kalau lang teh hamen jangun la anak ku koma terima kasih kalau nyenang aku nekering tini ha doji ni aku tetap sok doktun ayang last appointment nak cek na mata kan nih nak koma inci balan kan abin nusia keluar lang sebayang pak kamu bernasib baik kena kamu bernasib baik abin mata mani one hayona jam nak nih te jahit ani kena bi walaupun unan aku nyineng kacau na jam mata mani kena jadi ya ani nasib sayu ka ani kena aku koma no dokter bukan nasibku ya kak. Ani hadui Tuhan miracle man Tuhan kak. Abin dalam dua angon dalam operation ku ha miri una di ha. Atak usi ku nyenang nunun. Ya kakku pasti lalan kana ku pa. Baru ku kuma Tuhan. Terima kasih abin kak geri aku ngejelo situasi ani. Paham na ku dah alang buta ani kak. Dah alang aku ini baru jika te lo keji mata kane puyo pasti ya kapakan aku mang nana ngaran alang dua amdang nyeranganan ai pasti lalan aku juga dua ngon nyapa kau ngene pak cancer ke biusi te tekanan perasaan ku awi anandi ci perkara lang luar biasa pasti kayak kena pui teguh ku nyenang usun tanah ani nusina usun tanah alang ready aku nyenang amin ku panusina amin ku ready amin dap na jana tu ku teh kucing nanti usia ni kucing alang ready aku piwak aku ani di kak jadi ya aku koma aku mejuaran Tuhan walaupun usi pahan ku dang nyenang terang pakaian ya dan ku ketke mabo ya abin usi nanti anak mata ku inilaan jadi di dokter baramana ku abin sayunani kak ngenap teh kucing teh kucing abin dalok sang nak lens mata kani jadi ikadang nyenang na memang awi kau pakai kedengar memang lebih terang lah kena. So ya aku koma terima kasih men kalau dah ready ha bonusu kalau usi kuita ada teanan
Tiguan, ya abad lim kalau tini. Kalau alang tangan sebayang menakui hituk sebayang kalau alang ngetu apa nak kalau panak lim. Terima kasih jangan unaan. Aku usiku sengetak duana nih. Aku koma mentuhan pa Tuhan. Memang te tujuan ka na aku ngejeloh kahum naan. Kahum ketalang pali-pali lalu ya lemuripan pa. Biar aku nyenang tujuan Tuhan jangan ngejelohanan aku padanga Tuhan. Ya, kata gue gak ada pa Tuhan mata noni pun usiku sengetak nyala meka. Aku iseng nyala meka paanan ya Tuhan. Dan walaupun kena kui pasti ke. Jadi aku ialah panilaan bara terima kasih man etam panak paharindim. Oke. Awin aku melu ni pa inang asi inang halam tam ke. Tuku teh kucing di doktor lang na operation ku. Tek ligit kado. Mau bayan nani kena. Ya. Boy hak aku nai ba. Aku nai tek sin ku aku nai ba. Alang lan aku bercakap, aku duan dahin kena aku pasti Tuhan menyediakan. Ngenap ku barat ini nusiani daho alang sombong bi daho alang ngabak meju Tuhan. Lim bun usi ku jam mana ino. Kalau nana lang sawi si ku jam dah ada telepon pastor. Kami sebayang mereka. Mata ligit alang ak nyenang natang ha 50.000. Meju aran Tuhan 50.000. Nangis kumak Tuhan. Nanon PK gria kuno ni lale do Tuhan una di tu kuy operasi nasi ngopo nunan kedi. Si tesin bi kosong. Profesor lang nak pembedahan kuy jisin pusi hala. Pernah aku teh keke lahu masalah pra cancer kulang una nanti. Si tesin kuy. Dah dari bateksi ko mau pergi sana banyak duit dong. Lu ada duit kah? Teh kak mana dano? Wah itu ku teh lalan. Nunaran memang man private mah. Biarlah na aku teh nangis. Apen dokter naren usiala ligit teh aku. Usiala ligit teh aku. Ayo teh ku ba uri pale amok terima kasih. Ne ku ngeleman le pabintikan 5 ngawan nanti. Teh ku ilobin hae pa ku nangi pa bahida. Yenang nanun laki ini nangi pa bahida ku manuti. Teh ku ilo lang siop nangi anak ku tenan. Usi ku nangi awin nun. Aku nangi te halam te sayu ase Tuhan. Berjuaran Tuhan. Kalau hari kalang te tini, kalau alang te hauma. Nun masalah kah? Mengkawa. Geri men Tuhan. Iha alang tanggung jawab te urip tamani. Aku mau dorongan menitam. Suasana ekonomi alang anda koma kelang kabutani mengkawa. Si Tuhan melek hitam. Ya Yesus koma pemanuk alang amna loma. Si Tuhan melek dah. Mendengaran telonil alang an Tuhan ciptakan menurut gambar Tuhan sendiri. Nusia melek hitam. Lahu itamani an koma anakna. Alam Yohanes 15-16. Tuhan milih Ika, milih aku jadi anak. Himan telok tini. Kalau alang teh haminanan. Alang nak tong bay anak na tu anak na kate. Si teh mesti hitam. Batulah asitam teh anak. Aku yalah hawani. Ngamaran Tuhan Yesus. Lajemani. Awin ani tujuan Tuhan. Geri aku ngejelau pengalaman urip ani. Jangan ngejelau pengalaman ani. Aku salah nyenang asi halam Tuhan. Alang amte ketapa. Dan kalau alang kalang hina lahu jak mendorong kalau mengputus asa. Alang keadaan urip ani. Berjuaran Tuhan. Kui ala hawani ngawak para terima kasih. Man Tuhan dan mengkelo. Ya. Saya kah kasih ha. Memang aku kelunan nih. Aku paling mana uripku ini ha. Dahalang jamhi laki balan nih ha. Usiku kelunan nih melai nangis menona. Awi amte di luno ku ke. Terlampau keras. Dia aku nyenang teji katalang serap terjadi di uripku. Dago ku penuh mau uripku bantuhan. Awi jelang lale di lubang luno ni teh ku. Melai lelat ku pasti mai ke. Tak ji perkara lang kadihak aku kumanore pa bayi kalau nyenang aku piada do pegebalane.
Aku anina keadaan kui mulai kui anurana nai pasti kenap teguh kui pelemana nuran pa kui nyenang dah lo aku ku mama atang tulan nalang matai pun asok kalau nyalam lelan andikan Petrus lol okaring kalau neh miri di matai ada di ayo nangilim kalau panak aku kalang nayak mah kalau namai ngabana aku koma lampikan asok kak di aku kami kak setia kajaga aminan ini tengayat kaku ini belek kanan menika alang kajau nangi ko asok ko lang una di nonan ka di nangi ya ko usi ko paham perkara lang alam kanam ko ini ya ka ko mulai awi musiluno de ay nangi ke awin nonan situasi kenapa ko sensitif ko te alang ay pasi jam nonan patu ko nya nang klonan alang te masalah raw awi ako di alang menanggung na ke so aku ya kasi te kalau baik kalau ko ma aya biah da do pagempalatan ni mulai lelan nangi ay malela ke di po mahing na ti ke di si memang kenap ko terlampau ay malay lalano ko ni ay pasi abin ako melu kenap dahin sayo kenap okay ya sayo ka abin te Rita telepon na message ako ito gini pasa hitok wis dalo alang babde bulan tusu kana jadi telolak ka pa ni okwa telo peji melu dahin dalo anak harin sao telo taman hinan telo alang anda kanak te bulan tusu minak te alang alam pangandir ho jadi hitam ngenap alam masa ni ngawan telo nyanyi happy birthday yang kesyukuran telo mantuhan kalau alang te alam pangani alang anda hinam ngana bulan tusu nekring ka ke te alang tini ya alang bulan tusu mentelo ya oh Julia haleluya telan kalau alang oh ngani cite dah ya kalau alang hamin man kalau alang an kanak bulan tusu nekring ka kalau ke hitam sebagai keluarga semelu kenapa nih te Tuhan alang masih kalau alam okorep man kalau ada nih haleluya oh dia pesutam happy birthday to you happy birthday to you Julia happy birthday to Julia Tuhan memberkati dalam orang hamin deh happy birthday to you new anak kan pusu mereka to you happy birthday to kan udah rana Tuhan memberkati amin aku ialah masa sebayang man kelok di alam pangani harin telok Julia alang an kanak te bulan tusu kalau alang te hamin aku ialah hawa nih sebayang man kelok Tuhan kuma nga nanay man Tuhan kami melukanap Tuhan sebagai ji keluarga kami ne nelana daw kananak dah harin dah anak dah sau kami taman hinan sepun kami alang an kanak te bulan tusu kami ne peji kenap kami barat sayo kenap man man age alang an Tuhan ok man kelok man ngabanani aku maju usukui aku akai berkat Tuhan ne te alam urip haut kelok Tuhan memberkati kelok te age alang sayu Tuhan memberkati kelok te dana Tuhan memberkati kelok te masa depan alang sayu dahin Tuhan memberkati kelok te kenap alang nyalam Tuhan terima kasih majulan aran kak Tuhan kami barat sayu kenap menasi Tuhan menayat Tuhan mendalo harin mendalo anak kalau alang na babde dalo bulan tusu aku akai lim berkat ani dalam aran Yesus Kristus Tuhan laki pekurip kami alang nyalam kami haleluya amin amin terima kasih Julia terima kasih mengkelualang hamil ho Tuhan memberkati kelolim
Dawan ni itam sengala palong Tuhan. Abinanan akui nganap pahitok telo panaparilim kalau alang te hamin ngina kalau sedia luti dahin ata ay nitom itam sang piah napalong Tuhan jimani ampayan palong Tuhan nani roti dahin ata an bagi te hangtam aku ipasak surat Tuhan alang te alam ji Korintus tulan puluh ji alang paan antam basa tegutam nak pelung Tuhan alang komak nuni. Sebab apa yang telah ku teruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti, dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. Ia memecah-mecahkannya dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya, menjadi peringatan akan aku. Sebab setiap kali kamu makan roti ini dan minum cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sampai ia datang. Jidaho alang perlu antelo hituk te alam Johani hana Yesus koma na pahlongani ngawan kelo hituk te akui. Jima ani telo sang na pahlongani ngawan telo hituk te Yesus alang nyalam itam. Atang iha sedia matai te ujung salib. Dan pelongan ni pahitok telok. Itamani kelunan alang berdosa hawi Quran surat Tuhan. Alang tekap ga hukum. Bi Tuhan nyalam itam. Ngejelo pelongan ni telok hitok te kate Tuhan. Anda jelikat, anda lemurah. Lima ni anak ngejelo awi ni nyalam ika dahi nyalam akui. Jadi teguh telok nak pelongan ni telok hituk sayu-sayu. Kina ang antam hipuna ni sayu telok gem nak tagang-tagang atang kau uripani. Telok nak nyanyi alam dahun tamkayan hangak akuk ika. Jadi hitam nak nyanyian ni na alam ayat 1, ayat 2, ayat alang katelok. Aku yang kai telok nak ring, ya telok nak nyanyian ni antam hayati kate Tuhan ampayan ni ha anda ha selpang dahin kate nate ujung salib. Tugu telo na nyanyian ni telo hitok laho donotok Tuhan nani jilaja alang marn alang jalung langit dahin tanah linghuang na iha malak ladong surga na hausun tanah abi ni nyalam itam. Haleluya. Hangak aku sang nai muri
Tuhan Yesus, tengka te kame, ika umalak ladong aran ka, ika uga kate, tabit kame, ika koma, nun nalang ankam okman akui. Tuhan, usi kame dang nuyu halam kani, terlampau dekaya ani. Kalau anak ka nekring dahin ngeliwat kenap kami haunan ka, menghormati, menghargai pengorbanan ka Tuhan man kami. Urip alang-an kami hipunan ni inusi ani tawit sayu kami, bi ani tawit halam ka Tuhan. Yesus, terima kasih. Teguh kalau ala pahlongan ina belua maangnya du alam kenap kami. Ja kami hituk pa ante halam ka, hituk pa ante kate ka Tuhan. Tawit ikan nyalam kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih majulanaran ka. Luti dahin nata alang ansang kami alani. Aku akai Tuhan memberkati. Kuasa Tuhan nyadui ngejelona laho. Teguh kami kumandahin dui na. Roh Kudus nyadui alam kenap kami. Maop semangat maring menkenap kami Tuhan ngenap ngiyoi ka. Haleluya, mejuaran ka Tuhan. Kami baraso kenap menhalam Yesus Kristus. Tuhan lagi pekurip kami. Amin. Amin. Sayuta melo. Kerayani itam sang sedia kenap tam ala pelung Tuhan ani. Naa tegu itam o ala luti dahin ata ani. Antelok gam, hatelok kuman, na dahin dui na patugong. Okay, abinanan ja salat ke baina dalok telok laung majelis ani boleh ne panau bagi ata ni manitam. Jadi akui jihangun laan geri telok alam sebayang. Tuhan terima kasih. Luti dahinata ani pahitok kami te batong ka alang burat awin kanan asika ika kuma na palongani ngawan kalau hitok te akui jimani Tuhan kalau sang na palongani tegu kami gam ata dahin luti ani Roh Kudus nyadu alam kanap kami. Pahituk kami Tuhan te halam ka alang luar biasa nih. Terima kasih menjulanaran ka. Terima kasih berkati luti dahin ata nih. Alamaran Tuhan Yesus. Amin. Bahi kalau alangan mang dalam majelis lalau dan kalau menyusui kalau apa yang nala.
Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti, dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya, ia memecah-mecahkannya dan berkata, inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu, perbuatlah ini menjadi peringatan akan aku. Saya telok kuman luti ini patugum. Haleluya. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darahku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Telok dui ata ani petugung. Terima kasih Tuhan Yesus. Mejulan aran ka, te asi te halam ka man kame, kelunan alang te usun tanah ni. Lebih lana man kalau alang hu imili jadi anak ka. Terima kasih Tuhan men urip alang hu an kame hipun. Kenan asi dahin halam ka. Abinanan masih kame Roh Kudus. Mau uaman kami, alam kami manau urip, kina kami teusun tanah alang kahum naan masalah ni. Tuhan, lua maang ika, jelang dahin kami ika te alam kenap kami. Yang berkati haud laung kami Tuhan, alang te alam pengani, dalu alang te amin, alang pia-pia dahin kami nak pelungani. Tuhan memberkati dahin ngetua kami lim alam kina kami teika. Terima kasih mejulan aran ke Tuhan. Aku baca alam Jo 26 men surat Tuhan. Alang komat sebab setiap kali kamu makan roti ini dan minum cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sampai ia datang. Jemaat Tuhan, pelung Tuhan ani antelona, telo bara manusun tanah. Yesus iha memang matai. Jadi abinanan atau barana manusun tanah patai Yesus iha na patai tawit iha nyalam lim kelunan. Abinanan telo barana man kelunan jadah jam urip sumante tialam Tuhan Yesus tua. Daha Yesus dapkah alang dang mayau salah kelunan. Jadi ita malang hu ala palung Tuhanani hituk telo pedengana man kelunan alang habe halam dahin asi Tuhan. Terima kasih Tuhan memberkati tamlim. Oke, nah, cawan alang te dan katelo mopang nak ngabang kelo dalam majelis dang nai alang. Terima kasih man dalam majelis salang melayani hitam. Kerani hitam pia-pia sedia kenap telo kelanghi okidok surat Tuhan nalang agreement telo jimaan ni dahon Tuhan nalang agreement telo alam 2 minggu alang hanidi hana alang awinun kelunan alang nyalan Tuhan gak tusak nonan. Kemudian tajuk daun Tuhan alang antelo kelanghi minggu alang ready melalui online ihana penderitaan yang bertubi-tubi. Kate alang pahadu tua. Ani menceritakan tentang pribadi Ayub ya. Awin telok jam alam Ayub tulanji bara Ayub ji kelunan alang nyalam Tuhan 1,500. Dahin hai pun kahum kuli. Kemudian hai pun 10 anak. Tek tusu anak do laki dahin telo anak dona. Menuanan surat Tuhan koma masalahnya tang te keluarga Ayub. Hati kekayaan na hulung na lang kahumanan
anda ayaw nyilek. Dahin pekerja-pekerja nak laho an ayaw lematay. Dahin anak na alang pulo lao nganan matay jangon tua abin dah gak belepuk. Nangan kenap nate Tuhan. Ya ke surat Tuhan ko malam tulan ji nampa si Ayub kasen ahadu yang jiak. Lima lang tenang anak na. Jadi di kenyataan nake iya gak kate. Jadi aniji soalan daurah dia aku bara mentelok di. Jadi artinya nusi pernah Tuhan bara alam Alkitab ani bahwa kelunan alang tengayet ngioyha nusi pertu dah sanggak tusa usi te anan. Suma alang an Yesus janji manitam dalam Matius 20 saya jo 20 koma akui te peji dahin kam alang pahadu tua. Ayub te alam iha ngejelo kate masalah alang bertukar-tukar nih silih berganti hani. Nusi kinana te beleh te Tuhan. Nusi hak melak Tuhan. Te alam penderitaan alang kedua hati batung nak. Ya, ani alang agri minggu alang already gak pernah bengok. Alam daun bahasa koma barah. Menjangau kudak na atang ujat kahung na. Kate yang luar biasa. Usi peletu daun Ayub. Pesalah Tuhan. Manba na analang antulan nyinang dalam surat Ayub. Jadi dawan nih aku sanggri cerita alang te dalam kitab Ayub laan mantelo untuk jatelo lengkap kelenghi cerita Ayub nike. Jadi jima nih aku sanggri telo nyinang te alam Ayub tulan 42 Ayub 42 hitam sang basa men alang lana saya ketelo basa men jotusu bi bahiaru lalepa. Aku gerito lo basa menjo pulunya lebih daripada dalam hidupnya yang dahulu. Ia mendapat 14.000 ekor kambing domba dan 6.000 unta, 1.000 pasang lembu dan 1.000 ekor keledai betina. Ia juga mendapat 7 orang anak laki-laki dan 3 orang anak perempuan. Dan anak perempuan yang pertama diberinya nama Yemima, yang kedua Kezia, yang ketiga Karen Hapuk. Di seluruh negeri tidak terdapat patongna kate lalana surat Tuhan koma lembake Ayub dah harena sendiri melek ya usi dah kasih nyenang Ayub lan telo awi telo bahasa surat Ayub pani pasti lelan atang koma dona paam makan jelang awin bu Bu Ayub abin batong nani penuh kanan bengok set telo alang pawa ani pelemana ani awi telo alang lake perah awi perah Ayub ni si do telo ngenep jalang telo aduh asi-asi na kenep telo aku ini pelemana Ayub ni kau pasti lelan uripna ataupun an kalau do tuh kalau mage kan nyalam lelan kalau kalau perah ke usi kalau putau te kalau tambah-tambahan te 20 telo ribu kekayaan Ayub alang una anan di alang ampa di alang te amte anan di kanan hadis setan anan di baru ka 10.000 tuh Ayub lalau masalah nih dahin pengait kinana te Tuhan kemudian Tuhan memulihkan ekonomi na cin menehalah Ayub jikulan alang hipun kenap alang am sayulah hitam kelunan alang tungtung nuniha boleh jadi kumaang na nun cincin nanando kau meligit ku aku kenap aladang ku mate cincin teh lim-lim jangau ani boleh jadi hana daho sumbong bangsanan bi usite daho alang nunan musangan ba aku koma Ayub ika nah jikelunan alang tekep an kami contoh ti alam uripan luar dan kurin dah ni nang kena kalau nanti takut awin ngejelo di pejian ini kurin dah aku sabayang aku yakai te hitam panak parin lem sayo kika hitam takut ke bimang terlampau takut mang terlampau takut kami bangga hipun Tuhan alang ningan hipun Tuhan alang luar biasa Tuhan alang nyelong langit dahin tanah
Tuhan alang dang pakurip kelunan alang matay. Tuhan alang na alang amte jadi te. Tuhan ikana Allah El Shaddai. Tuhan alang jaga kami alang anak-anak. Terima kasih Tuhan Yesus. Nyanyian ni mau hitok man kami. Urip kami putung daw putung jaka. Usi kami panau daw, usi kami murip daw. Te Tuhan dahin kami. Te Tuhan ngatua kami. Terima kasih pengjima ni. Menaring natang kauna Tuhan ute dahin kami. Kami umahak-mahak majui ka. Tunan pa kami huna palung Tuhan jima ni. Gawan kami na hituk te halam ka te asika. Dahil nunan pa Tuhan kalau upia-pia kalang hisurat ka man kitab Ayub. Kitab Ayub jima ni katok kami. Dahil pa itok kami urip Ayub. Alang huan Tuhan pulihkan. Dengan luar biasa. Mejuaran ka Tuhan. Sebayang kami lahu Tuhan masih kami ngejelo pelajaran firman kam jihmani. Im katok kami Tuhan ja kami pia Ayub. Alam kate nun pa alam kami hadapi alam urip ani. Tuhan masih kami bauk aman kami. Ja kami tetap nyalami ka. Atang ka urip ani. Tuhan aku sebayang minakahum menhang kami alang anak-anak ka. Alang hipun nasib awi Ayub. Murip kate, murip hume menuna. Alang peralaho. Bi Tuhan upulihkan. Tuhan uberkanti. Aku sebayang jimani. Ja mang kami te hadau te ika. Ja kami pakai UA. Pakai AG. Pakai berkat-berkat alang an Tuhan okanan. Ngawan kami nyalam Tuhan. Terima kasih Tuhan aku sebayang men kami alang kelangi dahum jimani lahu. Alang kate te alam urip batong awin tabit perah. Awin tabit tusa. Sebayang koi Roh Kudus masih kami mau alang luar biasa man kami Tuhan. Ja kami deng manau urip kami alam kate batongani ateng matai sekalipun. Abin memang kami jam batongani sang teuli jadi pup tanah. Di Tuhan kami ngenap ja beluan kami deng ala urip ngeliman. Te daleh lang huim sedia man kami. Terima kasih Tuhan Yesus mejulan aran ka. Jemani ku sebayang apa yang kami temu sang uli man ngawanani. Aku akai Tuhan ikalang masih lim jemaat ka Tuhan. Dalam anak kami sau kami alang dauk. Dahin dalam harin kami lim kami Tuhan keluarga kami. Te minggu alang maringani aku akai Tuhan dah Yesus alang murip. Alang napai kami lim. Lemingan kami teguh kami te dalam mamin kami mosang menamin kami. Ame pesaya penuh-penuh Tuhan. Teguh kuasa Tuhan Yesus alang murip, alang napai kami. Oh si te tingan peradang lekat te batong kami. Tuhan terima kasih aku sebayang. Akai malaikat Tuhan alang jaga lemingan kami Tuhan. Haud laung kami, haud batong, haud amin kami. Alam lim hadui kami te minggu alang maring ani. Tuhan alang tubuh musang masuk kami menamin. Aku sebayang Tuhan berkati lim hadui anak-anak ka Tuhan. Dahalang nyadui na luma, na kebun, na hulung. Dahalang hipun company. Aku sebayang Tuhan yang memberkati. Nang ap ke taman berkat ka muak asi ka Tuhan. Walaupun usun tanah ni heboh dengan kata ekonomi alang jiat. Kami pesaya Tuhan usi kamelak kami alang anak-anak ka. Terima kasih umat Tuhan hitung na. Aku jangunan. Aku klaim janji Tuhan. Alang koma Tuhan Allah alang nyelong langit dan tanah. Tuhan Allah alang am peletu tudu alang am peletunya kudau. Ihan alang tubuh hitam. Ihan alang jaga hitam. Menkeraya ni atang Yesus naik kedua hangun teusun tanah ni. Terima kasih Tuhan. Sebayangan ni ampanyin kakai telemaran Yesus Tuhan laki pekurip kami alang nyalam kami. Haleluya. Amin. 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 Oke, saya jemaah manitam jemaat Tuhan masih tamdim. Besok lan minggu maring.